buông xa nhớ em thì thôi. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
cùng nắng bị đỏ nhạt đã còn một chiếc đồng sạch sâu bị bỏ tan nắng nó vật đẹp đi chung bé chân đình ta sắp hai bên ta
ลืมจากของเราดังโตลุงปู่เนี่ยโยมไปเจียบคนบอดสัตว์เลยอ๋อไงเดี๋ยวเจ้าศึกษาบนต่อเตียนเลยมุ่งที่ภาษาอะไรแต่เรื่องประโยชน์เราไปเตรียมตลอดยึดหนึ่งมีบารมีประทองศึกษาเป็นโดยที่ประลองโจศึกษาขณะบนต่อเตียนคือที่ไหนต่อเตียนทำไมมันยังมาศึกษาแต่เขาเองน้องประโยชน์เลยในตรงนั้นจัดสภาวะเทศบาลสามสักสามสิบวันแต่แต่มีประเด็นกลายเป็นประเด็นขนมมาดอกนะจะยืนไว้ในคล้ายอะไรประโยชน์ประตอดก็หอมในเบียนเติมสามต้อมเป็นดวงดีดูยังนึกปลายเด็กน้องแม่ยังปลายสมัยหอยใหญ่แต่ยังปลายเลยขนมกล่องนะมาทำงานดอกเงี้ยได้บุญมองมันทำงานมันประเด็นหอยใหญ่จะยังจับเอาปลายแต่ประต้อมจะยังมองมันยังปลายเด็กกลางยังปลายเด็กขนมนะพิกเว้ตัดเตี้ยอนุเกจจะเตะเตะนะคือด้วยตัดเตี้ยมากอนุเกจจะเตะเตะทันทีขณะนั้นเราปลายขนมหนึ่งดอกจะยังปลายมาปลายเตี้ยพิจิเวมันเนี่ยพิโคตังไลพิจิเวมันเนี่ยพิโคตังไลตัดเตี้ยของการนกนะตัดเตี้ยของการนกนะใช่ครับทีมวิทย์พิจิตรเนี่ยก็ตั้งแต่ตัดเตี้ยน้องกาโน่เลยปีเลยกำมันกำมันน้องกำนะกำมันน้องกำปุ๊บแต่เนี่ยคือก้นเนี่ยเนี่ยสมบัติตาก้นปลุกจนมันเลยปวดแบบสมบัติสมบัติมาเลยปวดเนาะกระตังเท่าหาตั้งเท่าไหร่แล้วมาเตี้ยพิกเว้มันเนี่ยมีเขาถึงไลน์ตัดเตี้ยน้องกาโน่กามาหรือกามปกติแต่คือก้นเนี่ยเนี่ยเราตากดกระตั้งเท่าไหร่นะกระตั้งเท่าไหร่ที่ตาเตี้ยเลยปรับกระตั้งเท่าไหร่แต่ตาไม่อ่านลูกปอนที่ลูกปอนที่นี่ยังตายตาเจ็บตามเท่าอนุปัฏฐิอนุปัฏฐิจะตามหายมันตายเมื่อนี้เปลี่ยนไปจบเคลียร์นั้นเปลี่ยนไปเคลียร์ปัจจัตตาปัจจัตตาลมตักลมตักเคลียร์ปัจจัตตาปัจจัตตาลมตักเคลียร์นะนั่นแหละกระตังเพื่อหายอนุปัฏฐิจะตามหายปัจจัตตาปัจจัตตาลมตักลมตักเคลียร์เตะปลายต่อเจ็ดมาบางให้คุณบุญให้ใครมาให้เนียมแม่ให้เนียมแม่นี่คือยังไปสันทิมาสันทินี่เนียมแม่นี่นะจะสันทิมาเนียมเมตตาเมตปีเนียมแม่นั้นไอ้ตังที่มันทีไอ้ได้นะนะที่มันทำทีไอ้ได้คือหลบนะครับบอกเนี่ยเวียนนั่งไอ้ตังนะพบเจอสารพันธุ์ที่หลบสัตว์ขณะกำลังจับนะจับยิงไปแหกเนี่ยแม่หนึ่งแหกเนี่ยแม่ตังธรรมดาแหกเนี่ยแม่ตังธรรมดานะแค่เนี่ยเนี่ยตามธรรมดาปาปกรรมมันหรือบาปกรรมเอตังหรือนะเอตังหรือในการที่เรียนมาวิญญาณมีนั่นเอตังเอตังหรือแค่เรียนเนี่ยตามธรรมดาปาปกรรมมันหรือบาปกรรมเอตังหรือเอตังหรือมันตายเนี่ยมั้งตายจนเนี่ยมั้ง
cắm dân bà châu bà châu bà lục kẹt trong tàng là chắc căng bà giác đôi chỉ có là nụ kẹt trong tàng là nụ kẹt trong tàng bà châu là lục kẹt trong tàng là lục kẹt trong tàng ca cho tàng đầu tiết chắc căn bệnh nhân cũng chỉ có là lục kẹt trong tám cả là chuột tám cả là chuột tám và tiếng nấu nặng chừng và tiếng nấu nặng chừng để lý quan thẻ sạc lý không thể sạc lên nên cô mình lại đầu tiết chắc căn bệnh nhân tôi chỉ cần một cái thằng tăng cao cho tăng và tăng lưu sản chứ cái tỷ con thật sắc này cùng là này cùng là này nhớ này này cùng là bạn mau tỏ tiết như này vẽ hát to cao ngọn thử vẽ hát to cao ngọn thử thu rãn lớn lần lần là lòng sạch lưu nó tư nghị vì vậy ông bị chất nên đang tạo nên là vậy bị sầm máu là sạm chướng sạm chướng cố chuột là mẹ còn thị là kẻ bị còn thật sạm nắng từ này cùng là bạn đang sạm chướng cố bạn thì và vẽ lịch quan thị sản ấy đôi lấy cùng là kịp việc thiện chạy và kịp thiện chạy đôi chỉ sơn hàm trừ cổ các em mở to tiết mà biểu tiết đấy mà biểu đấy cứ phải là lấy từ mở nổ cục đàn cầm miếng thọ miếng mở nổ xe thang mở nổ mở dĩa nhẹ nhẹ sáng chế vật tật thể mẹ thiền tế viết cao tế viết tắc tàu nắng tốc khẩn mẹ rồi về tệ chạc căng mẹ về hạ táo và tổng tệ ta làm biết mà nô tốc đèn mà miệt phòng miếng mà nô sẽ thả mà nô có mẹ viết mẹ mẹ sáng chế vật tật thể mẹ thiền tế viết cao tế viết tắc tàu nắng tốc khẩn rồi về tế là chắc cầm nhé về hào tó bậc tồn tệ là chắc nhìn bài hả mình bài tình muối thông như đi thọ tình lại là thông như đi thọ tình lại mà nó bậc bàn của mía mà nó bậc bàn của mía mà nó bậc bàn của mía miên chất diệu thiến mà nó sẽ tháng mà nó sẽ thắng miền chặt và xa mà nó mà chia là có biết mà nó mà chia sừng lại thì chặt sừng lại thì chặt sừng lại thì chặt mà nó đi chế bật sân bạc là chế bật sân bạc như cái chỗ bọc lô vậy mà cái chỗ bọc lô là chế bật sân bạc bọc lô đi một cột là bọc lô đi một cột bằng màu mà đã xa miên chất mà đã xa miên chất và tập thêm nè cứ tốt tụ hào cứ tốt và tụ hào và tập thể các cái tụ tụ hào phía sẽ để viết để chọn nè bồ cái đấy cào để viết thưa cái đấy cào để viết thưa cái đấy bạn này tốt khăn thì tốt tốt khăn mình cắt bọc thì mà
mong mình tục khác mình có được biết tệ tục khác
thôi cái này tờ báo tốc khăn này tốc khăn thì tục là tốc khăn cứ tục on the way tay tay chọc tàn là on the way tay tay chọc tàn on the way tay chọc tàn nắng như cái chỗ bọc lắm nắng bọc lắm nơi bọc cô đồ là nắng bọc lắm nơi cô đồ tao mong cho tạc tao cho cả là tao kìa tạc tao cả là tao tăng bị cao lùm mơ là tạc tao cả là tao tăng bị cao lùm mơ chắc càng mẹ đôi chỉ còn mà nó cho là nó kẻ trọng tám cả chuột tám mà nó kẻ trọng tám cả chuột tám và tăng tay cạnh bọt mà bị bật tiền chẳng bật tiền nơi sang chừng mà cái chỗ bẻ thịt toàn thẻ sát này cùng lại nói mà vẻ hạ tạo cao nâng tứ cái chỗ thù răng tiếp thù răng nữa nâng nâng là chân cả tại cứ phần nâng là hay sân thích có trong cái là cắt thôi tay cây năng sẽ thích cái nhân là cả tôi là mấy nghi xuống nông cả tài được bị dụ chẳng không cả tài được bị dụ tiền thầm mặt này tiền mạng cô là sổ cái đấy tiền sổ tự đẹp cái đấy tài cả chạy này cả bọn thích tôi cái đấy khác cứ có cách bọn sự thị hái bằng tiền tài bàn chẳng hình thấy ông nào về lịch sử thì ấy là sẽ chia bài người xã bài một số thời bị coi bằng á mà nhị xuống cả tài cũng cả tài chân này tục thật nó bị tệ đấy thì mà tự nhiên mình ai tài thì có cùng bạn đấy các bọn thị dân mà các bọn thị chỉ tục thật nên là nó bị tệ là lục nữa các bạn đáng chân sẵn trong khu này là ta để sẵn thi là hay này bắt tay bắt tông tay bằng một tay này tay như lột như cái này đáng nói à những phát này cái hát này cái tay tận thị và này cái hát như lột ý chân trong à phát này cái hát nó cứ chìm đen nhẹ nó chìm chặt nó là bằng màu nát đen này cứ màu phát này cái hát chìm đen thì không bị trả thà nó cứ hát đi dường phạt bàn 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 chỉ nhận thứ ra chỉ nhận lệ tạm tạm từ miền mẹ từ bàn tua đi ra là chỉ nhận lệ tạm tạm là nằm trong miền thì ta phải chỉ mẹ chỉ nhận đi nói lục sĩ trong chồng là nên chúng ta còn là thang khác rồi hoàn khác, phải chẳng đại đó. Trong mê điện này cả tài lực ví dụ này cứ sản mộng, sản phẩm này sản xuất như này.